Мен соқса өзім қаяқ темір, жеті сонда өлдім. Мен тамақ сезді, шашы жұлды, екі жақ темір. Сондықтан ойбай мана құлашыпты, не бөл жатыр әлгі. Немелі, заватын қойжасын емесім, бір-бір сөйлет, ұстаз өкіл есімам көп. Әлгі көрдім де, іші өтін шайын тастап, тәрсі шатып отырақ кедім. Мұжығы келгі себебім. Айналайын басықтарым, балларым бәрі көрінші айтайды көрі. Біз мен отан үшін, қалқым үшін, елім зұртым үшін, қасқай қанғанша, 88 есенде дайын мәнәр барды. Сол үшін келдім.